Iano anga skanggipa na·songna ia Google Pay-ko na·songna mesokatchengna mo. Na·songni Google Pay-ona re·baani ja·man na·songni ino logo nikgenba mo, ia nikgen. Gipako sikdepani ja·mande na·song ino. Sikdepani ja·man na·songni ia bank-gipa donga, bank account-gipa donga. Gimina na·song nikenggen ian. Ian ibumo ge·gni option ong·kata anga dade. Debit aro ATM card mo, ia ge·gni mesoka. Na·songni bank account link ka·gipa ong·na gita nanggen. ATM-ko mesokatna. ATM-oba na·song ino ia mande sku dakgipa donggen. Ni profile. Ia profile-ko na·song click ka·ataibo. UPI payment setting-gipa donga ia. Click ka·ataibo. Na·songni ia State Bank of India donga, iko na·song click ka·ataibo. Click ka·atani ja·mande na·song ino UPI change ingipa nikgen ia. Click ka·ataibo. Click ka·atani ja·man na·songna ino ge·gni option ong·kata mo, ia use Aadhaar card, use debit card mo. Paytm-oba man·gen, dade an·ching PhonePe-chi skana mo. Dade PhonePe-onaba re·bajok ripengrang, degina na·song ian daba mande sku dakgipa profile picture-kon. Dade na·songni ia bank account-ko na·song click ka·ataibo. Bank account-ko click ka·ani ja·man na·song ia State Bank of India-ko click ka·bo bank-ko. Uni ja·mande na·song ino nikenggen reset aro change donga. Ia reset-ko click ka·bo. Reset ingipako click ka·genchimode na·song ino ge·gni option ong·kata mo, ian Aadhaar card number link with bank aro debit card mo, ian ge·gnino on·a mo. Degina na·song Aadhaar card aro ATM card-chi link ka·na man·gen. Ia na·songni bank account-o na·song Aadhaar card link ka·jaode dake mesokjanaba donga mo. Degina sakantikon angni video.